Habla. Y lo hicimos con agua y con... A ver, Agregarle más agua. ya no mucha agua. Con maicena. Maicena. Mira. Ya no tiene, mami. Espérame, saca tu mano para enseñarles lo que hace. Saca tu mano. Enséñales, mami. Mira, con un dedito, mira. Así y no pasa nada. Pero déjalo ahí, deja tu dedo ahí. Deja tu dedo así, mira. Y se hunde. Se hunde. ¿No quieres acá? ¿Sí? ¿Ya no quieres hacer esto? ¿Ya no quieres hacer esto, mami? ¿Cómo vas a tirar para que se quede? A ver, pon tu mano otra vez así. Pon tu mano otra vez así. Pon tu mano otra vez así, mami. Ponlas así juntas. Ponlas juntas. Así como estás ahorita. A ver, ábrelas. ¡Ey! No vayas a tirar, mami. A ver, otra vez. Ponlas para el medio, así, así. ¿Otra vez te hago eso? A ver, pon tus manos juntitas. Córrele.